Merci d'avoir choisi Beurre FM au début d'après-midi, il est 14h. 14h, 16h, à Awal Tamazra, avec Mohand, sur Beurre FM. Sur Beurre FM. Bonjour, soyez les bienvenus. Azul, كن مثل ما كل يوم كل مكان عندي دي تكلم ثم زور فادي نو فايغي يسعد يا اكيد وين كل حد سي زوج ارمضا اربع نتمدي تا ولت مزغا ديكس ديكس ازاو ديكس ينازورون ينازورين ودي قدشن ثم دياس ودي قدشن اسفرا إيه هي ثراي لحقد شهرقي الجوان ديني دو قيد انقارو قفل مكولي ونا عندها سعد إمراس إينس مكوني ناس هنا نبرفتي دي شهرقي إيوكن أن مسليث يذون أفير لي فيستيفال كم ثرا وسنقي تمدين الباري وندهقي يون بنهن ليفينمون يمقونا خطر الزرم بليك قلبة دي لحقن لجوز أولمبيك صافيك هي Smith, c'est là, tu as des collègues, l'association a pu livre, et on dit c'est rien, il y a un théâtre, un chitilat, à la tour poétique, c'est les Olympiades des poétiques, et à Denis, Moukoud, un continent, c'est Youn. يونم دياز وتهذيك ليجي نختار مع توب الوناس أزدن سلطورة ومن بعد الدورة أكيد سنن قدش في ليفين موانجي دون ذي دي باري دو جودي 13 أو سامدي 15 جوان الشطب وبريد عوني قمطين الشهور لهلاك يتزيد تطفيد وبديل تح الشطب وبريد عوني قمطين الشهور لهلاك يتزيد تطفيد وبديل تسويتي يلتمس صديد الخطر ليريد سدريت وهات مغلي ما يخلق دو جديد ننفي وعد ويتصيد وذيوقي نلقيل ما نسس ماذا غمحو نحزن من العيون نسوي السبوح رويس من العيون فعبا نسكو ما طاسي وينسرون نسوي السبوح رويس من العيون فعبا نسكو ما طاسي وينسرون سنت
ثبض ثغري سقل الدون تشير سكر بلن دق ما يلي ما يدين سليغ ويسن ثبض ثغري سقل الدون تشير سكر بلن دق ما يلي ما يدين سليغ يتوكس السردايني ونرد دخوين أسيني فتصار مغلي غاك ساني فيه هيثي غلنا تعيسي مسحر بمثلي وحش غايم دير النون حزن من العيون نسو يسبوح ويسي من العيون فعبا نسكو مطاسي ومن تسرون نسو يسبوح ويسي من العيون فعبا نسكو مطاسي ومن تسرون سبري ساتي اني حبسك استقسير فوجة ترمك نمي شليني يقسم نغليل هيا مسبري ساتي اني حبسك استقسير فوجة ترمك نمي شليني يقسم نغليل سب شرور ذغر ذي خلين ذي بنو فلين فنطش دي سرداس تاوي خاسك نتياوين يدر وعرى بحريني دي جرجر رزايين وردكر نارات الزلون حزن من العيون نسو يسبو حروياتي من العيون فعبا نسكو مطاسي وانتسرون نسو يسبو حروياتي من العيون فعبا نسكو مطاسي وانتسرون السو يسبو حرو ياسي من العيون فعبا نسقو مطاس سوا وانتي sondage. Bon, maintenant, on va passer une petite heure à parler de poésie, de dessin animé, de bande dessinée, pardon, bon, dessin animé, non, c'est un autre métier, le dessin animé. En tous les cas, fait de Clé Guy et Smith Appui Livre, Asiloyis, son président Hassan, que va amener Guillaume dans le titre de دين فيجوني وسجي المذ تلفان تمديث أجل في اللون المرا أجل دبر فلك كني حسن أزول ثان مرث نون أتكلم منك لأن قاد وصاد أفعل أزول في اللون ثان مرث برفا ما قديس قبل إني قدي وين را ليميسيونين برفا بورا نهضر في الفيستيفال نو لا بويزي هذي ضرون الشهر هذي دوني 15 جوان لو 13 لو 14 لو 15 جوان la mise en scène du 15e arrondissement. Alors, au cours de la journée, à le festival, il y a un rôle, c'est avec le PM, 13, 14, 15, quand même. C'est des dates qu'on a déjà fixées il y a 5 mois, 5, 6 mois, parce que c'est un festival, donc il se travaille en amont. Bien sûr, oui, j'ai compris, oui. Non, on n'a même pas pensé. Justement, on s'est rendu compte il n'y a même pas un mois que la fête de l'Aïd, elle arrive juste derrière. Donc, mais c'est une fête quand même. Hein. C'est une fête qui succède d'une autre fête. C'est la fête du livre. Voilà, moi, je préfère la fête du livre. L'Aïd, toujours l'Aïd. Je pense qu'un de ces jours, on a récupéré la chanson de Nahsin Mzani. Je pense que. Ouais. C'est une forme d'appel au secours, c'est un SOS. Ouais. حكويت في ذي كوليجين وانا امين ميس فذا ماشي تقشم ديوس شو لي زاكسيون خدمه من قبل لحقت لي زيفيلمون كاع غيتراجعون وسناكي Ouais, de façon brève, brièvement, on connaît l'association, elle est née en 2021. Ouais. Donc c'était autour du livre. Donc l'objectif, le premier projet de l'association, c'est d'envoyer des livres, de récolter des livres ici en France pour les envoyer, les acheminer afin de comment dire, d'aider les nouvelles générations quand même à se former les réserves avec le livre.
différentes langues, c'est pas juste la langue française, hein, l'arabe, le mazir, l'anglais. L'objectif, c'est de, d'inculquer un peu voilà, ces valeurs du livre. De, comme, en fait, le livre, pour nous, c'est le meilleur moyen d'information et de, d'enseignement pour un enfant. Ouais. Et c'est un moyen aussi de, comment dire, d'aider ces générations à avoir accès au livre, parce qu'il faut dire qu'on a en Kaby, ces derniers temps, il y a un manque, une pénurie de bibliothèques, d'endroits pour les nouvelles générations, pour découvrir un peu l'amour du livre. Et après, avec le secrétaire, on a beaucoup travaillé de façon transversale, conjointement. On a fait naître 2-3 projets en parallèle, donc des conférences ici à Rouen et à Paris. On a essayé de travailler, on a essayé quand même de créer un lien collaboratif avec la maison associative du 15e arrondissement. On a réussi à avoir les locaux à disposition. Donc voilà, après, il y a beaucoup d'événements. On a fait des événements autour des droits de la femme, les mixités. On a rendu des hommages à Edir, à Martoub. Donc c'est des grandes personnalités kabyles, il n'y a pas que. Donc on a touché un peu même des personnalités étrangères donc, qui ont touché, comment dire, qui ont apporté un héritage pour la culture. Donc Sylvain Maréchal, on a fait... D'autres en fait personnalités, donc Nikanor Para, donc c'est des écrivains, c'est des poètes qui ont lutté pour la culture, pour la liberté. Et voilà, en fait, en général, je veux dire, tout ce qu'on fait, ça s'inscrit dans le livre, en fait, du livre. Voilà, c'est de façon générale. Et à la fin, c'est en fait le festival de la poésie, c'est l'aboutissement et la consécration de tous ces beaux projets qu'on avait vraiment créés avec Amar et les membres d'association. Donc, c'est l'aboutissement de ces beaux projets. Donc, on est arrivé à la 3e édition. Donc peut-être Amar. Tiens, Amar, voilà, on voit que au cours du coup, on a parlé de les projets, une charge de la Z. Déjà 3e édition. Il y a deux joueurs peut-être qui vous signent. Est-ce que le Rachid Silen n'ahan ses livres magi ou Gourf Hadaram? Est-ce que Atassi Diousan ou alors tu as le Rachid Moussan? C'est marqué là dans ta gueule n'ahan. Et le mot français comme quoi d'ailleurs, quoi c'est de où on a dit tirer le festival à Guy. Je vois ça, je le mot Hansen Mersa, c'est une gague, un brefem. C'est aussi la réalité que t'aimes jouer comme tout événement, un joueur. Oui, c'est que t'aimes jouer aussi. Il y a quand même une dans le cram de Cléwell, la maison de la vie associative. Il me donne un anglais. Non, non, je suis vraiment très très bien. Je suis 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 très bien. ناس خط ديس التيام ثلاثة وشان أنا مش همشي ثلاثة وشان يلاقى نحكي أنا نقول شو الفستيفال أجي ناس فش تفش كانت مدياس أنا نحكي ما هيك ثم دياس تورا ما تشم زيخ فرنسا تورا ما تشم ثينا زيخ مثلا دياس لاشي ما نيش حسنا نعرض ونظهر ما إلا تطول ولا نخدم تزريك ثاني ثامن زوارو في سبتمبر 2022 تجمل تيغوغال لاني سيلفا مارشال تحمد الحلو السينما ديال زني ونتمرث القبائل اللي ون ستمرث فرنسا تيغيرو لاني فرنسيست اي نريس نتجملت وشاند مديازان مديازين مع قطس ولا لانسي وشاند دي روميان وشاند دي بلجيك وشاند دي تونس المروك وان فاتو ديك تي داكي دي فرنسا شنو يزور نسن وطفن بلجيك وطف ماشي غاش كان دي روميان هذ قبايلين ديجان واش فين ما كني شويه كان ولا شتير ميس ديك الكنيا تزريك ثاني ثام زوروث هذا شو ثم وش نوين ندنقويا ذي عنا لاني مديازن يعجبسن ومشي نقد شاكن ذي يعجبسن الحال ولا بلي ذاك نخدم سقول نحمل ذي عنا يعني لقديش النيا ذي لسان سيديا
عاوننا ils nous ont mis en contact avec d'autres poètes, d'autres écrivains et c'est ainsi qu'on a organisé la deuxième édition. Vous avez commencé à créer un réseau. Voilà. C'est très très important, ces origines. Maison d'édition à Guinée. Et nous disons non, Nous avons laissé Guinée 25 nationalités, quand même, je les ai toutes inscrites, Guéna, qui nous ont laissé 100% de remarques positives pour une association débutante. Parce qu'une association, il faut un minimum entre 3 et 5 ans pour faire ses preuves. Pour convaincre surtout. C'est pour ça tout à l'heure je mentionne bien, je veux vraiment revenir à ce qu'il a dit à moi, je rebondis sur ça. Les responsables de la vie associative au début, ils n'étaient pas vraiment convaincus de l'idée d'organiser déjà un festival et... Bah, en plus de 3 jours, il faut savoir, un festival de 3 heures, il faut que tu sois une organisation. Ça inclut un budget financier. Et logistique autour. Une armada humaine. Ouais. Une armada humaine pour organiser un festival. Dans le Kone, on était, je crois, 5-6. Il y en a qui se présentent, il y en a, faute de moyens de transport aussi. Ils ont des empêchements, il y en a, ils sont mariés avec des enfants, donc... On va continuer à en parler de cet événement et puis de ces projets, notamment de ce livre collectif. Restez à l'écoute, on se retrouve juste après cette première pause. Awal Tamazra revient dans un instant. Beur FM, 14h-16h, Awal Tamazra avec Mohand sur Beur FM. Awal Tamazra avec l'association Appui Livre, mes invités Hassan et Amar, le président et le secrétaire, qui nous parle à la fois et de cet événement des 13, 14 et 15 juin prochains, mais et également de tous ces projets. On a bien compris l'idée, c'est... Tu l'as dit, Hassan Fazouara, le livre au sens large, en fonction de toutes les langues. Principalement, on est entre Tethamazir, Faraf, Faromi, Fektingilizid. Bon, c'est les langues les plus couramment usitées, aussi bien français, Nardithmour. Mais il n'empêche que, un toile, le djilagi, il a dit que même si on a un toile, au lieu tiarken smahi gwa wel li fast food hadi tfakif tiar khatana kini sa'a la qliyagi tikelt li raki onti dina bashi wakan tfakem smis li konsay nsahi yi mish tah hakidi ddon li ghadi tmurf الولي غير في الماكله قلت قليب نكلي عند اللي ناس فطر ناس نوي فطر عاش وناس اذا لغوي دي فطر ناس كي اون غرو جافي بوزوان دوتر شوز كو دو كو دو فاتر فوالا حوايج هنا وكا هذيك دونك كون وين خذ من وين القداش نوان سي سا كي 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 بون كي بو سي كو فو ميليتي بور لامور دو ليفر فوالا دونك في الشام مرت نضيد خذ مم دونك دو كوليكتيف تكتف تاعي هضرات في السورة ايه تكتف تاعي السورة اللي سيغي ليفر كوليكتيف تاعي اسم لي بويزي لوت كومبا داكور كيني كي كوردوني لو الترافاي غينيا اي لو ليفر غينيا يفضل على ثلاثه حريش دونك يا تروا بارتي اون بروميير بارتي دو كونتريبيسيون اكريت texte de réflexion. Arjouissin Tsejmilt et Frédéric Tison, c'est un hommage à Frédéric Tison, un poète récemment mort.
qui nous a laissé en décembre dernier. C'est un poète français. Claire Boitel, Youssef Diaz Francis et Diorana Kinefles, Sarayes Sejmilt, Kira Gdarison, Kouda Isfra. Ou Hershwis Lessa, Sam Diaz, c'est des poèmes. L'un ou des Lakan Isfra. Donc, les Seguinéens, c'est que c'est peut-être la Kine Gourne Sauvar. Isfra, mais qui fait qu'un. Fait à Wakin le Covid. خاطي مش كيف كان زريكتني في سناس من بعد نغل قمرات سنو وفزو ممكن نخمم كويس ولا نكون يا نغل نسنتي زريكي نسني مدي الزن لش تشتيا جينا نوزلي ساقين ليفر كوليكتيف دا شون أمي رث نخدم إلا قد نفسد ثجورة وإذا رد يارون فشف رد يارون وتزريكين رتدي الشوف غالا إيه يا بأ نزرد إيميوراد ذي مديازن نزرد ذيغان تزريهين ونولا تزريهين ميلو مدن ولا تزريهين ميلو نند أوكي فلاش ذا شو إلا قنواليان غدرسان أنواليان خطر نشوفوا غارة كان كيجيان بول بلزيرة تشوفوا نشوفوا إلا خطر إلا السخصين غدرسان إلا قذيلين ذيغان نتوارونا كنيوثا دونك ثلاث سقاموت كنيا اي فرنن يضرسن اسفرا ويسغسين ديغن دونك اس مخما كنيا الميز فرار نيض مارس نيا ثلاث سقاموت نيا سفرند ويذ ريتشكين وسغسين يضرسن دي سفرا نيا و ثلاث ايام اربع ايام كنيا يفقد وسورا عشان يتنوزون بس في الانترنت تنزل دي عنا غاسي دي الناس نخمنا دي كاس اي جيست موتيا بس كنا هان الليفينمون كي ثورا ثقي فعود يكا يفعود دونك ثورا نحقد على فاز دو بروموسيون باش الغاشية تي السنين باش الغاشية في الدعان إلا قاس خمام لا بروموسيون ثورا فكرة ديجا شطح انا هان كي جي لزي لمودني باش العشر ظلم بلي كنا هاني فود ترى الخدمة ما يجي قمن فتينا ادي نمخن وي كسوا ضاقي اي وكن درشي الزران ايميل مي دي فار عندك تنوزور شحال ديك السوار اسكو وي دونك تزيريك تنسجل ليديسيون الحصول سو سون دي زيليمون دو باز بور pour convaincre d'acheter il y a quoi n'achète une milo et des souffrances de les Saguenayens figure en focarons cette Donnel Saint-Just monsieur Razoul la préface de Rachid Belkacem Tam Yarout ou Tam Diast franco-marocain et réaoun Natas Atas ou Gilani Dna Stadi Dna Atas Gilin Dian Rousko Sagir c'est la Massawad Razoul Dham Quran c'est la Gien Skoum Attaf dans la Dium Beur FM c'est la Zoula Thabou Drart et voilà donc ناخذ لي ساجيني يفضل ثلاثه حرشان يحرشن لو حرش دو تيكست دو ريفليكسيون لو ماج في ديريكتيزون يا كل دي بوام فوالا اي طاس غودي دي ديوران ذيس طاس كي كينيا مشانن مشان لا بويزي كونتمبوران من فزرد سارا مسترال ماغي دو كوستر بن شيخ كمال بن شيخ خاطي وليش ما باسكال بيرو سلا ياسمين سلا ياسمين مداوي سلا لا جون فيف غيفارا وكيدا درس الناس اللي غنكيني زعما واحد واحد وسي انا مليك السؤال مالو خاطي مسرا ياردينا عرف اسم دياس اسم دياس تقبايلي شنا اسم دياس تقبايلي كوش كيفرا كيفرا كشوش de Rouessa Guinea و ديرنا سلا وحرشني ناك تجميل كلير بواتيل لان الا ديرنا بيدرو فيرنا البريزيد يعني يورد ان تيكست كندير ريفليكسيون و سلا ديرنا
وحريش نتمدياس لا ليلى المهيس لا اروى بن دهيا لا رشيده بالقسام الا بيزيرا الا بن شيخ الا تصيق لنا ماشي ديال يونس والفنود الدينار فوالا دونك لي سيت نو جون غاسي طف شي رمضان زعما تزريجين ميلوز مر ما تدف مزيان مزيك انت راه نخدم 13 ولا 15 جوي غيني كوم كوم دوك لي وين ديال باري 15 وسومينس 17 لي جورون وا سافا بون سي لا مي اي غار سي سيتي ان بوكان ماتش دارات تحضرت شكا ماشي الحاجه بقراض خاتم ايه ترى ما تدار تدي قمع عورك الجيل للجيل سي سا دونك يفو ماشي البرينا ولد ما تدار تمرن تولد السما سكود انتظر زاد سكود التالي وتسميرا كان كني خطر هذه قيم ومزروي هذه قيم ستان سامبول ذا زامول نوقيد شوية أنت شوية تقولين نغ تقول لي سجينيا إذا نخدم ماك جينيا شيء تزورا غد نسمليل إميورا ما دودي توصلنا ما دودي توصلنا راون وما ظل شو مثلا ديال الاس ديال عرف في وكرة دمليلين جيون القديش دعنا أنظر أستان تيمات زي عرفان دي جدودن واش تاكي هذا هو كيني يدي شوين داك لنا خاطر سيد الستيره ينجمر كان انا طيب ما تسيري عرفان اقلا ثرا تسيدير طراثات تسيدير شوالات تسيدير بلا ينويل هنا راكم هذا لاكينيا نسرم الستيره تسمدياش نسيو هذاك نزطيمت يري مدن فغيك ما نروح سميش الشيخ جوجل انا مكان وث باش ادنا في كيف تاكي باوي اذا انت الشيخ ولا انت الشيخ دونك يفو يفو تابي كوا با تابي فوالا عمر بن حموش بويزي دو بوان لي تي كومبا تري بيان سي بيان دو لدير خاطر كني الغاشي هذيك تاتي وثنا تي فاغ ايمان تيز ابري اكيد وين نحكيني ابري يبوف سو روندر سور لا باج فيسبوك ابي ليفر اون سي سي نوتر اون فا دير سي نوتر ميديا سي نوتر جورنال سي نوتر سي فوتر بورت دونتري سي نوتر تيران دو ديكسبوزيسيون دو تو فوالا نو جير نو ترافو نو بوبليكاسيون دونك فوالا نو مي سي امبورطون دو لو سافوار دونك وي ناس جيري ميلون سي جيري ميلون الوغ تادي كوليجين وين ديجا ساعه اون باج فيسبوك اوفيسيال اكزاكتومون فوالا عندي قال لي سكول شي قداش وين لي زيفينمون وين يبغى لي زار شي خدمه كل شيء ليس لي ريبورتاج لي بيلون لي كي سرا كني لي ريبورتاج فوتو لي بيلون سو بار اكري سو بار via كما نقول ان ريبورتاج فوتو دونك فوالا لي انونس ومن بعد ترامين ستاف فوسن اقصر تهديد استازله اد نهضرت في لاكسيون قد نفسك لينا كما حسن انف اد نقلب في الغاشي اكزمرن هذا وين كيسن شي طحت تكتفين دوموند با لامبوسيبل باغ اكزومبل تشارجا تمرت اخويا تو داك كثير ترى تكتفين لا هو قد يوثي لا تعرفها هيا تي il suffit de prendre de 10 15 personnes après que déjà c'est sur une cinquantaine de livres et ce qu'on appelle des livres utiles c'est vrai c'est des livres de culture générale qui soient utiles كم ثورة قلنا جيون الوقت عند ليفينمون ماجور نتولى نتوقف طراد سادي يقوم هذا ما كم يقوم هذا ما كثير ثورة كما نغى عمر لا تولى سمس ال البروبلم ديكولوجي إذا غاشي ولين بلك يعني هن بارتو الكلمات اللي خارفوا كليا دونك وي وي فوالا لان وي لان وي ديوران يقض شنو فون شتاكي يعرفك ما فحص هكا ثنا تشوريض اشو ديورا وانا هن داخل سو مسنا وحاسين وي كمام ولا هذاك يخدم يقضش داكور استا فودي هما بعد الدور تابرين كملت في ليفل مونكي اكيد هناك المد ثلاثه نتمديتها اول تمازغا revient dans un instant revient dans un instant Beurre FM, 14h-16h, à Waltamazra, avec Mohand sur Beurre FM. À
Allez, troisième dernière partie de cette première heure d'Awel Temazra in Vigaoun, c'est Hassani et Amour, tête de coulée, appui livre, à l'occasion de cet événement du 13, 14 et 15 juin, et Guy Dilperi qui est 15e. Franchement, on dit Narsah, il faut vraiment profiter. Ça s'appelle la tour poétique, ce sont les Olympiades poétiques. Et ça fait mal que je suis dans le festival de Guilin. On va dire pour chaque continent, il y a une. On a une zone, ça dépend. دايمت ساعة عفاق تاعش تمزور تفهم ما يعرف بابا ما تبلو الناس ماشي كان تجميل تيقو كلال ناس ناس كلال الطاس خطر ذيون ذيون يقنون غاف فلنا يكن يوكنا الساقيني غاد نسمسلي كاش تقبايلي ذيون يروي ذي النوغن يوكنا الساقي يكن نسعزر فد نمسلي كاش تقبايلي ذي نشوف غايني غي قرحن ديغنا لو الناس معتوب ليون ديالنا ماشي كان قبيليه انا غير مزيغن والناس معتوب بديون ديالنا ستلساك وديك الثلاثه ديالنا دافيتي درنا ديالنا داكينيا خطر الناس معتوب اي انتقار اي فيكتنا اي زمره ديال في مانيش ديك سيون شيدي يون شينوا يون ولا وين تحقرون دي جرفانيس ولا ديال تامورث ديال في مانيش معتوب معتوب كام مش نينك ناري مديزن شنين يتسنغن قوم هذا كان بوب ديلان كان فيكتور خرا دي جامول النوم النور فوالا شنا تزوري دو منور إلا ياسن هذا لا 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 فراز فيكتور خرا ناس خاص ديك جمي يظهر لنا في السنه فوالا مانيفيك فراز ناس بصحين داخلك وتسوي مثال سي مانيفيك انا الناس يجديو اول نظام الناس اسمي ديال الولاد سامشوم يعني قسمي ديكار من فوالا سي سي اي في بارتي دو سي جون اونيك دون ليستوار كي نسمي في خطر نغنى نقذ شن فوالا فابريسيو دي اندري دي طليان ذوي كويس ذوي دي براسانش ذا دي فرنسا اليوفيري ذوي ذا كوي تسنغني يسند كل انت زوري دو منو تمدي شنا فوالا ما طوب سي كونتينيو توجور ان فيت اي كونتينيو انفلونس نوت ترافاي ان توكا سور التيران notre travail c'est pas juste la promotion les champs Matoub donc même le combat l'héritage Matoub c'est un héritage c'est un patrimoine pas kabyle hein, c'est universel qui nous donne à mort donc il influence beaucoup vraiment de façon positive le travail en khadim donc nous c'est on va dire c'est le père de l'identité du combat qu'on mène nous connaissons le combat non c'est pas un combat pour expliquer avoir des gains de cause non vous connaissez pour la promotion de la culture on est des défendants des passeurs de la culture voilà donc c'est pas juste la culture on se résume notre travail ne se résume pas juste à la culture berbère kabyle donc on essaye à travers ce concept à Jdid Nkhdemekaya c'est à quelques jours des Jeux Olympiques qui auront lieu à Paris entre le 26 juillet et le 11 août donc nous on a essayé de précéder ce grand événement avec des Olympiades pour donc c'est des jeux de mots qui a été Olympiade poétique chez Ishvar voilà donc c'est d'où le concept de l'importance d'accorder de réunir des figures de comment dire de chaque continent de chaque continent puisque les Olympiques les Jeux Olympiques regroupent quand on dit les fameux anneaux olympiques les cinq anneaux voilà. ça englobe on connaît oui des voilà. personnalités voilà qui est des figures de chaque continent donc on a donné naissance à ce concept donc c'est la Tour Eiffel ils peuvent regarder ils vérifient ça de près sur la page Facebook exactement pour mieux s'informer portable ouais. voilà pour mieux s'informer donc pour voir un peu le concept et cette maquette qui a été réalisée par un ami de Amar Ben Hamouch c'est un graphiste Khal Tahir, donc c'est lui qui nous fait. On lui passe un grand bonjour. Donc à faire, bien sûr, pour ce remarquable travail, hein, pour ce magnifique dessin. Vrad, on va dire qu'on oui, à chose sera jour,
l'édition qui était sur la terre. ده شو السلام كمان خطر ترى في هذا وشو قسم زورو لا دوزيام فقلت تسلفها ترى تسمعك قد يكون تسليم وتقيم مالا وكشارني ده شو السلام ترى يقول نحن ليفل مو قلت طريز وكياز يكو ذا نزيد بنا لزاتا باري لز اكسيون اشو تصرى جم اشو السلام تخدم انا شي انا كل الناس سمعتو بما عندي ما عندك ما عرفت انت شرح تشكر فريقنا راه كنيها شي داك راه كيفاش كنيها نقنع على القناعي يعني قويني لهن يعني ماشي ما جيت مرابو مثل مرابو ضروني لهن وين كنت في راس الصح تيزا تنكون في راس شكوز ناك ولا زورا تيزا قل لي نشكوز تزري هنا شكوز تزري ثمن زود تيسنا ثقلا ثبك تيسكراض ناثي سلاثا نتيسين تزري هنا نالي ميزان دي ديسيون نتيسين ام يورا نتيسين ديانا يرقازن تلوين نيذلس نتيسين ديانا ام ديازن تم ديازين وغزطا يوغال ماشي كان يرانا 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 ير
عندهم دياش دونك نكون اذا شي نتعرضت ولا شي نبغى ويفن عدسن الشوفة يخم نيذلس ما إلا أدناف سواء السبونسورينج سواء لزوطوريتي جينيا تغيوان تلك نزيا ما إلا زمرنا عطف نفس نتال تكا جينيا يوكن هذا غدا أكني وثا يوكن أني زمير أخطر ثورة تسيق فغانا دسن وزميرنا لأن أخطر إلا قاثن تسيقنوض إلا قاثن الشوض إلا قاثن كويس تدريمت ثورة أقلاقي وثلاث لي فريد نروح بعد يا كان اسكو سيدي الدون يا كان زايد نفرات ديال الرعايه نخدم يوث فرانس بولون اسكو سم فرانس بولون و اسكو سيدي الدون تجريت هذه الربعه تجميل تاع لينيا بولينار ديال انه نظن ومديز نظن سي مور لا بولون هاتي دي اون ذا الجملاج On a un ordre de jumelage, mais elle n'a pas encore. Ça avance. Ça avance, mais on n'a pas encore finalisé. Mais il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. أنش كان كونيانس دوكلان دقل النقص إن كنا نتربع يوثني شاويين يوثنا قبيليين ذا كذي فرنسي تسيلين هذا شنو ندي نانغ ما استفان سي ان بل انجاجمون ديلين تزيرنا طاس نتوفيرين الديلين ثورا ناد كان نشوف كاقيني طاس توفيرين نظن ديني جرزن ذي نسالة من كوني نعيك نسالة ما تسيلي سدريمتي وكنا نخدم أكني وثام أكني ولا إني من زمار ضايح حسن من C'est vrai, au-delà de ça, c'est important pour l'association d'avoir un peu des aides, surtout financières, pour assurer un peu le fonctionnement et nos futurs projets. Donc on ne peut pas vraiment avancer. C'est vrai qu'on va dire qu'on ne peut pas faire grand-chose sans des aides financières. Donc au-delà de ça, quand même, on s'attend à une importante présence des amoureux de la culture, de la poésie, donc des participants, des gens qui veulent vraiment voir de près, découvrir ce concept, on va dire
pas nouveau, hein, différent peut-être aux autres qui existent actuellement. Ouais, c'est une formule qui est différente de ce, de ce qu'on voit habituellement. Différente. Oui, oui, oui. Donc nous, c'est vraiment, on est dans, dans le concept international parce que maintenant, ça commence vraiment à avoir une notoriété, hein, bah, on peut dire comme ça, une importante image pour l'association. Mmh. Dès le départ, j'ai compris, dès le départ, vous avez voulu sortir un petit peu de, d'un cadre purement restreint, Kabyle ou Kabyle, on va le dire comme ça, s'ouvrir à l'international. Ouais. Et c'est le meilleur message pour faire connaître justement votre culture au sens le plus noble du terme aussi. Et surtout à travers la planète, hein, d'où le terme festival international. Donc c'est ça qui est intéressant, notamment Zgosegui, qui est en rapport avec le avec les Jeux Olympiques. Bon, Awelin Galour, voilà, c'est des collègues, t'as des collègues ici. Bon, dernière, marhaba Ishwan, bon, kouni ghassen sura on le 13 nsan c'est les cérémonie d'ouverture année de bref ma qla kon marouit ou asni dana sur occasion asni dana dna khdem atili sm dias ou atili dana wala ran lhaqi quiz ilbgaoun nharma ou an rsajmit dana ibn mohammed ghni maamour pedro viana yak zmagi di kouchter ou dana عندنا مشريع في لابون ديسيني اللي الناس معتوب دونك عبد الحميد فتيش مرسو غزول سي انت ديال ديسيناتور ورايت في خديك نو ويت باج مازال اوكي داكور مثلا صوره كي قلنا زمرض ديني 95% يخدم يكفى Donc c'est un travail évidemment qui n'est que magarsan yango gornin magars. Donc c'est il خدم مقران ناس حبيت في التيشي خدمان انت كخدم من الديسان انت كخدم من كخدم من الكولورياج وان كيخمد السيناريو داكور. Voilà, donc quand classera construction au scénario, il y a que de coloriage, voilà. Donc ils m'ont dit aussi des sierras qui ne. Eden Khadmed, Eden Snaith, qui rend les planches, ouais. Les planches. L'événement guide de Taraz au Kazakhstan. Voilà, ou Eden Mishlay Filles, donc le Hamid Aftis, ou ma soeur Azul, ou Eden Hamid Aftis, c'est un grand peintre, sculpteur, beaucoup plus, c'est que Khadmed. التصريح سكولتور مش عندي نجا ديسمورث مثلنا محمد هارون ماشينو هارون مثلنا سيمحو محن مثلنا إيه مغرس عندنا ذك خبو ودينير ممكن زخات أشطاس يمخذ مايدس أخطر الحميد وإنه نزور أم قرآن وينو طري مودست أمبل شوي طري طري فير دتر سوسيا دون سو ترافاي par un grand artiste Mohamed Aftis où il y a nous dirons à Flounes Matoub et Milounes Matoub où on a reçu le Kadish de Milounes Matoub dirons à c'est une fierté pour moi voilà c'est ce que je veux dire Mohamed Aftis où on a dit où on a dit où on a dit où on a dit où on ثيغوران ابي ليفر الديت 13 مات 15 دوك غوريغي انجوا دوك خامت دوك ليوين 22 رود لا صيدا 15 جمال ديسمبر.